Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлемен потребительсем пирки правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин вырӑнти влаҫ органӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоконференцире сӑмах пуҫарчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех малалла. Строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр министрӗ Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, хӗл ҫурринчен иртрӗ пулсан та газпа усӑ куракан муниципалитет пӗрлӗхӗсемпе ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен парӑмӗсем пухӑнсах пыраҫҫӗ. Бюджет куҫаракан тӗллевлӗ укҫапа вырӑнта еплерех усӑ курнине тӗрӗслемешкӗн тата парӑмсене пухӑнса кайнин сӑлтавӗсене тӗпчемешкӗн республика прокуратури ҫумӗнче ведомствӑсен хушшинчи мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Унта строительство министерствин элчисем те кӗнӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, газшӑн пухӑнса кайнӑ парӑмсем пӑрса татмашкӑн икӗ енӗн те план туса малалла тӗллевлӗн ӗҫлемелле. Патшалӑх пурлӑхӗпе ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Анатолий Кузьмин министр ӑнлантарса пачӗ. Пурлӑхран пӗлтӗр 590 миллион тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр парас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 1667 лаптӑк валеҫмелле. Чӑвашра ҫурхи акана хатӗрленме пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал вӑл ытти ҫулхинчен маларах пуҫланмалла. Акмалли ҫӗр лаптӑкӗсем хальхинче ӳсмелле, 565 пин гектарпа танлашмалла. Техника культурисем пахча-ҫимӗҫ тата ҫӗрулми ытларах акса лартса хӑварасшӑн. Шупашкарти ҫулсене юртан тасатма чӑрмантаракан транспорт хатӗрӗсене эвакуацилеҫҫӗ. Кунсерен вун-вун автомашинӑна штрафламалли чарӑнӑва ӑсатаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ йышӑнӑвӗ тӑрӑх тӗп хулари хӑш-пӗр вырӑнсенче кунта машина лартма юрамасть текен ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак машинӑсем вара йӗркене пӑхӑнман, ҫул тасатакансене чӑрмантарнӑ. Хулара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ лартма юраман вырӑнтан тӑватҫӗре яхӑн хурҫӑ ута эвакуациленӗ. Енчен те сирӗн машинӑра штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ пулсан 50 62 05 телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултаратӑр. Шӑп 45 ҫул каялла нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн чӑвашӗ, СССР авиаци промышленноҫӗн министрӗ Петр Дементьев Шупашкарта приборсем тӑвакан завода хута ярасси ҫинчен приказ кӑларнӑ. Ҫак эрнери ытти паллӑ пулӑм пирки Кун-ҫул утти ярӑмра. 1913 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем Глинкӑн Иван Сусанин оперин хӑш-пӗр сыпӑкне сцена ҫинчен шӑрантарнӑ. Тӗп рольсенче Федор Павлов Иван Сусанин тата Капитолина Эсливанова Антонида пулнӑ. Декорацисене Константин Иванов ӳкернӗ. 1921 ҫулхи нарӑсӑн 12-мӗшӗнче Шупашкарта тӗп чӑваш музейӗ уҫӑлнӑ. 1940 ҫулта ӑна Чӑваш Республикин краеведени музейӗ ятне панӑ. 1993 ҫултанпа вӑл Чӑваш наци музейӗ. Нарӑсӑн 15-мӗшӗ ҫӗршыв чысне чикӗ лешӗнче хӳтӗлекенсен кунӗ. Шӑп та лӑп ҫав кун 1989 ҫулта Афган вӑрҫи вӗҫленнӗ. Вунӑ ҫул пынӑ ҫапӑҫусенче 15 000 совет салтакӗ вилнӗ. Ҫав усал вӑрҫӑран 115 чӑваш ачи килеймен. Чӑвашра ҫуралнӑ Георгий хӗресне тӑватӑ хутчен тата Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ Василий Иванович Чапаев ҫуралнӑранпа нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче 128 ҫул ҫитет. Шупашкарта мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе музей ӗҫлет. Хӗрлӗ Ҫарӑн паттӑрӗ ҫуралнӑ ятпа пурне те паян унта уҫӑ алӑксен кунне йыхравлаҫҫӗ. Аслӑ полководец ятне тӗнчипе илтмен ҫын та ҫук пулӗ. Халӗ Шупашкар йышне кӗнӗ Будайка ялӗнче ҫуралнӑ Василий Чапаев паттӑрӑн ячӗ нихӑҫан та халӑх асӗнчен тухмӗ. Пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫисен паттӑрне халалланӑ Шупашкарти музей комплексӗнче Чапаевӑн революци вӑхӑтӗнчи япалисемпе докуменчӗсем упранса юлнӑ. Нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче виҫӗ сехетре экскурсисӗр пуҫне документаллӑ фильмсем кӑтартма палӑртнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чапаев ячӗллӗ стрелоксен 25-мӗш дивизире Ҫарта тӑнӑ чӑвашсен салтакӗсен тӗлпулӑвӗ иртӗ. Вӗсем ҫамрӑксемпе патриотла воспитани темипе тӗллевлӗ калаҫусем йӗркелӗҫ. Чӗмпӗр хулинче Наци ятлӑ проект пуҫарнӑ. Кунта регионта йышлӑ пурӑнакан тӑхӑр халӑха ҫирӗмшер сотӑй лаптӑк уйӑрса панӑ. Чӑвашсем ӑна пуринчен малтан хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Кун пирки пирӗн Чӗмпӗрти ӗҫтешсем ӳкернӗ сюжетра. Музей комплексӗ, мунча, конференц-зал, наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлакан кафе. Чӑваш картишӗ темиҫе ҫуртран тӑрать. Вӑл музей пек ҫеҫ ан ӗҫлетӗр, куллен кунта тӗрлӗ мероприяти ирттӗр, пӗрле пухӑнма майсем пулччӑр. Йӑхташӑмӑрсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗртен пысӑк пайне туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Картише регион кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов та хак пама ӗлкӗрнӗ. Вӑл чӑвашсен тӗслӗхӗпе ыттисем те хӑпартланса ӗҫе пуҫӑнасса шанать. Наци ялӗнче вырӑс, азербайджан, тутар, еврей, эрмен тата ытти халӑх картишӗсене тума палӑртнӑ. Чӑваш йӑли-йӗркин картишӗнче ӗҫсем ҫулталӑк каялла пуҫланнӑ. Инвесторсене явӑҫтарнӑран ҫуртсене кӗске хушӑра ҫӗклеме пултарнӑ. Чӑваш картишӗнче ытти халӑх ҫыннисене те хапӑл пулӗҫ. Кунта вунӑ вырӑнлӑх хӑна ҫурчӗ те ӗҫлӗ. Ҫулла картиш туллин ӗҫлесе кайӗ. Кунта наци уявӗсем иртӗҫ. Ачасене тата хӑнасене чӑваш халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштарӗҫ, культура автономийӗн хастарӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех комплексра этнографи музейӗ, наци литературисен библиотеки, наци хаҫачӗсен редакцийӗсем, общество организацийӗсен офисӗсем вырнаҫӗҫ. Улатӑрта Ҫӗнтерӳ кунӗн 70 ҫулхи юбилей умӗн тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ ҫӗнӗ палӑк ҫӗкленмелле. Унӑн эскизӗ хатӗр, халӗ палӑк валли укҫа пухаҫҫӗ. Улатӑрта ҫӗнӗ палӑк тӑвассине пӗтӗм халӑх ырласах йышӑннӑ. Хула ҫыннисен хушшинче пӗлтӗрех ыйтӑм та ирттернӗ администраци сайтӗнче. Тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ палӑка Улатӑр варринче Ҫӗнтерӳ паркӗнче лартасшӑн. Халь унта Совет Союзӗн Геройӗсен стелли тата вӑрҫӑ чухнехи ҫар хатӗрӗсем пур. Хула администрацийӗнче палӑк валли предприятисем те укҫа куҫарса парасса шанаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта ҫар хатӗрӗсем кӑларакан завод та пулнӑ-ҫке-ха. Ҫак кунсенчех Муркашри шкулта та Совет Союзӗн Геройӗсене хисеплесе асӑну хӑмисем уҫрӗҫ. Илья Мешаков кунта учительте ӗҫленӗ, Алексей Воробьев вара ҫак шкулта вӗренсе тухнӑ. Иккӗш те ҫӗнтерӳпе вӑрҫӑран таврӑннӑ. Асӑну хӑмисене шкула кӗнӗ ҫӗрте фойере вырнаҫтарчӗҫ. Чӑваш Енри поликлиникӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса ларнине палӑртакан хут пама пуҫланӑ. Ун тӑрӑх пациент сипленнӗшӗн патшалӑх мӗн чухлӗ тӑкакланине пӗлме пултарать. Кӑҫалтан ҫак йӗрке республикӑри кашни больницӑрах ӗҫлесе каймалла. Проекта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Елена Петровна тухтӑр патне час-часах ҫӳрет. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эмел илме ҫырса панӑ хутсемсӗр пуҫне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ кинемие тепӗр документ пама пуҫланӑ. Унта медицина пулӑшӑвӗ мӗн хака кайнине палӑртнӑ. Акӑ терапевт панӑ пулӑшу 192 тенке кайса ларнӑ. Куншӑн хӗрарӑм кулянса ӳкмерӗ. Пулӑшушӑн патшалӑх тӳленине ӑна ӑнлантарса панӑ ӗнтӗ. Приема килсен пире Халь справка параҫҫӗ. Эпир врач патӗнче пулнине пӗлтерекен справка. Вӑл справка ҫинче ҫырнӑ пирӗншӗн государство каждый приемшӑн мӗн чул укҫа тӳленине. Кунашкал справка финанс докуменчӗ мар, пациента информаци паракан ӗҫ хучӗ. Патшалӑх сипленекеншӗн мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине палӑртнӑ унта. Поликлиникӑсенче ҫак ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлсех каймаҫҫӗ-мӗн. Хӑшӗ-пӗри укҫа-тенке кӗсьерен кӑларса памалла тесе шутлать. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗ Раҫҫей Конституцийӗ шантарӑвӗпе тӳлевсӗр медицинӑпа пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ пациентсене налук тӳлекенсен шучӗпе сиплеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен укҫипех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Хулара ача-пӑчана мӗн пӗчӗкрен пур енчен аталантарма тӗрлӗ вӑйӑпа конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑрлачӑн 26-мӗшӗнчен Шупашкарти ача-пӑча сачӗсем хушшинче чи илемлӗ те интереслӗ ӑсталанӑ лапама палӑртма конкурс иртет. Урамра выляса уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра выляма интереслӗрех пултӑр тесе ачасене валли кашни ҫул темӗнле те интереслӗ шухӑшсем тупаҫҫӗ. Черетлӗ конкурсра пӗчӗкскерсем аслисемпе пӗрле хӑйсен ӑсталӑх пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Кашни садикӗн вӗренекенӗсемпе ачисем мӗнлерех юр кӗлеткисем тӑвассине хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 28-мӗш ача-пӑча садӗнчи тӑватӑ ушкӑна ҫӗрача ҫӳрет. Вӗсем садик таврашӗнче вӑхӑта хаваслӑ ирттерме йӑвача юмахри сӑнарсене суйласа илсе ӗҫе тытӑннӑ. Пирӗн садикре яланах тӗрлӗрен конкурссем пулаҫҫӗ. Яланах ачасем хавас тухаҫ садике, 28-мӗш садикре Ачасен ашшӗ-амӑшсем туш килеҫҫӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем пепкисемпе пӗрле тӑрса упа, кашкӑр, мулкач, тилӗ ӑсталанӑ, сӑрӑсемпе сӑрласа хитрелетнӗ. Канмалли кунсенче те пурте килсе вӑй хунӑ, ярӑнса анма тӑвайкки те тунӑ. Кӗске вӑхӑтрах асамлӑх тӗнчине хывса лартнӑ. Халӗ вара пӗчӗк ӑстаҫӑсем конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗсене кӗтеҫҫӗ, мӗншӗн тесен час-часах ҫакӑн пек конкурссене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ. Уйӑх вӗҫӗнче чи пултаруллӑ ача сачӗн лапамне тупса палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре пурӑнакан 50 000 ҫын ытла урана йӗлтӗр сырса сывлӑха ҫирӗплетме тухрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2015 ӑмӑртӑва Шупашкарсем вара тӗп хула 500 ҫул ячӗллӗ канупа культура паркне пухӑнчӗҫ. Старта ватти-вӗтти тухрӗ. 13 000 ҫын ытла. Старт паман-ха, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те вара шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмаллискер, лӑпкӑ та кӑмӑллӑ. Йӗрке тӑрӑх чи малтан пӗчӗккисем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсен ҫур километр парӑнтармалла. Пӗрисемшӗн ку ним те мар, теприсене вара аслисен хавхалантарма тивет. 500 метрлӑ дистанцие Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача садне ҫӳрекен Даша Никитина чупса тухрӗ. Пӗчӗккисем хыҫҫӑн старта VIP-шайри хӑнасем тухрӗҫ. Министрсем, депутатсем, республикӑри паллӑ ҫынсен 2015 метра чупса тухмалла. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашниех хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗҫ. Акӑ спорт уявне ҫулсерен сиктермесӗр хутшӑнакан 80 урлӑ каҫнӑ хисеплӗ кинеми те финиша савӑк кӑмӑлпа чупса ҫитрӗ. Вӑл ҫамрӑксене валли питӗ кирлӗ вӑл. Ҫамрӑксем мӗн кӑмака ҫинче лараҫҫӗ вӗсем, мӗн туса лараҫҫӗ вӗсем, телевизор пӑхса, компьютер пӑхса. Ҫакӑнта киле питӗ кирлӗ вӑл. Вот, питӗ ачасене те, ват ҫынсене те кирлӗ вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене ӑш пиллӗн саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи спорт уявне Сочире иртнӗ хӗллехи Олимп вӑййисене ҫулталӑк ҫитнине халалланине пӗлтерчӗ. Ун чухне пирӗн спортсменсем тӗнче шайӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартрӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм условисем пуррине палӑртрӗ. Патшалӑх спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫулсерен республикӑра тӗрлӗ спорт объекчӗсем хута каяҫҫӗ. Сывлӑх уявӗнче республика Пуҫлӑхӗ спорта аталантарма пысӑк витӗм кӳнисене наградӑсем парса хавхалантарчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.